deza telefonn lanbilans pour resevwar en servis, ouswa i annan kek malad ou'n telefonn lanbilans, eski sa servis ti efikas, wi ouswa non? La i enn parmi bann size ki nou pou aborde ozordi. Zisteman, dan topik konversasyon ozordi, nou pou koz lo bann kalite diferan servis ki lanbilans i donnen, e osi bann servis dirzans, e osi, byensir, aksidan. E pour ou ki annan kestyon, kapab fer li lo nimero telefonn 4 28 97 64, e si ou le text nou, ou kapab fer li lo 2 52 01 70, e pa bliye, letan ou pe text nou, pour met BZS devan ou text, pour nou kapab resevwar ou text. E zisteman, avek nou ozordi, nou annan zofisye ansarz servis dirzans aksidan pour bann loperasyon lanbilans, Dokter Pierre, ki avek nou pour ozordi. Dokter, bonzour. Bonzour. Konman sa va? Byen, mersi. Byenveni dan plato Topik Konversasyon dan Bonzour Sesel. Mersi. Dokter, toudabor, nou annou abord sa size lanbilans li menm. Ki rol prensipal sa servis? Servis lanbilans li menm dan Minister Lasante, se deservi bann ka dirzans pour transport zot from zot lakour, or dan semen, or from lezot klinik pour lopital, or pour bann lezot klinik. Letan ou dir ka dirzans, ki vreman letan nou dir, bann ki alarman menm? Wi, parey en aksidan, pasyan ki'n ganny latak, pasyan avek problenm respiratwar grav, bann detrwa keksoz koumsa. E letan sa bann zofisye lanbilans zot menm ki dan lanbilans i ariv dan landrwa, dan stasyon kot zot in ganny call, ki bann premye swen ki sa lanbilans i ofer sa dimoun? Normalman dan lanbilans, i annan bann paramedic ki nou apel sa, bann zofisye lasante ki travay dan lanbilans li menm. Zot in ganny train sa bann dimoun? Wi, zot in ganny train pour donn premye swen kot lakour, or dan semen. So, i tou depan ka sa dimoun, i annan de keksoz ki zot fer avan ler zot transport sa dimoun kot lopital or kot en klinik. Lekel sa de keksoz? I tou depan, zot fer, zot check zot bann siny vital, tansyon, tanperatir si neseser pour zot nivo disik dan lekor. Apre, si neseser, met en kanil, or konmans donn en latizann ki zot ganny donnen pour donnen, then zot fer li. Sa latizann ki zot donnen, fodre zot kapab, an tou ka, idantifye sa maladi. Wi, normalman, letan zot al lo scene, zot pran kontak avek casualty, ouswa avek dokter, ouswa lenformasyon ki zot in gannyen avan ler zot kit lopital, then i vin fasil pour zot kapab administre latizann ki neseser. Eski ou kapab dir ki sa servis i efikas? Lo nou kote nou war li efikas, me letan ou get li dan li menm, pour kantite calls ki nou pe gannyen, ou pou war li, i pa sitan efikas. Akoz mon dir koumsa? Dan en mwan, koumsa nou pe ganny apepre 3500 call. Dan en mwan? Dan en mwan. E dan sa 3500, i annan zis 300 ki call dirzans. Ki call dirzans. Wi, e prezan, dan tou sa, keksoz ki nou bezwen fer, triy tou sa bann call, anvoy bann ki dirzans, e bann ki pa dirzans, zot bezwen espere. E trwa kar ditan, bann dimoun ki call, letan ou pe fer zot espere, akoz ou pe attend to en lot scene, definitivman zot pou dir ou non, ou pa pe donn zot sa servis ki zot bezwen. Eski sanmenm sa ki fer sa bann dimoun konplent, i dir, "A, mon'n telefonn lanbilans, wi, tel lanbilans pa ankor vini," savedir son ka pa vreman enportan ki... I pa neseserman pa vreman enportan. Akoz letan nou pe get distribisyon lanbilans dan Sesel, nou annan de dan sant lavil, Victoria, kot lopital. I annan enn ki baze kot lopital Anse Royale, enn ki baze lopital Anse Boileau, enn Praslin avek enn La Digue. E si ou pe ganny kat call zis dan sant lavil, ou pa pou kapab fer tou le kat ansanm. Ou bezwen fer de, apre fer de. I annan de lanbilans, nou pa kapab fer plis ki de. Konbyen lanbilans an tou Minister Lasante i annan? An se moman la, nou annan sis lanbilans, si mon byen konte, wi, sis lanbilans fonksyonnel. ki pou donn servis atraver pei sa? Atraver pei, wi. Ki parey mon'n dir ou, i annan enn Anse Boileau, enn Anse Royale, de Victoria, enn Praslin, enn La Digue. Me ki mannyer zot kapab rezoud sa bann problenm? Sis lanbilans atraver pei, nou pe koze, ki mannyer zot kapab rezoud sa bann problenm lo konplent piblik sirtou? I annan de trwa, well, nou ti sipoze pe ganny ankor en pe lanbilans, parey Minis ti dir dan Lasanble, mon krwar komansman lannen. Me pour le moman, nou ankor pe ganny en pe retar, zis avek bann shipping sa bann lanbilans. But pour sa osi tou, nou bezwen get mendev osi tou. Akoz si ou pou met plis lanbilans lo larout, ou pou bezwen plis drayver, plis porters, plis paramedic. E tousala, anmezir nou pe espere, nou pe prepar bann lezot. Bezwen prepar sa bann dimoun, sa bann dimoun ki, pour le moman, non, nou annan sifizaman pour fer fonksyonnen bann ki la. Me dir mwan, letan en call, annou koz lo sa bann call dirzans, si i annan zot call, i 151, zot call, ki dimoun i devret pe call pour servis lanbilans, me i annan dimoun ki konfize, zot tant pour call 999, ki nou dir 999. Ou kapab eksplik en pti pe akoz sa konfizyon? Avan ki NSECN ti konmanse, tou bann calls dirzans ti antre atraver 999. E i annan ankor dimoun ki ankor still pe servi sa nimero 999, ki normalman i tonm avek lapolis. Letan i antre bann call, me selman lapolis i transfer avek nou. Sa 999 sa? Wi. Me selman i pran en pe plis letan konpare ki letan ou call direkteman lo NSECN. Akoz lapolis premyerman i bezwen pran lenformasyon avek sa dimoun, e apre, si i war i pa pour zot, then zot transfer. Dan sa 3500 calls ki antre, eski sa 3500 i dan NSECN oubyen an menm tan 999, toulede ansanm? Sa bann ki mon'n dir ou la, se bann ki nou sistenm NSECN i konte. So, si in call kot gard avan, gard normalman pou transfer lo NSECN. So, definitivman, i pou vin parey en call NSECN. Me ki mannyer zot kapab monitor sa bann call, parey dan 3500, ki mannyer zot kapab screen ki lekel ki pli irzan, lekel ki pa irzan? Nou annan sa bann dimoun ki nou apel zot command center assistant. Zot louvraz se asiz avek, reponn tou call. And from there, zot ki demann kestyon. Atraver sa bann kestyon, bann larepons ki zot gannyen, then la zot fer desizyon lekel ki zot kapab pas call avan. Nou annan en pti text ki'n antre, konman nou pe koz lanbilans Praslin La Digue, e dimoun La Digue in text, i dir, "Bonzour Carole, mon pwen i ki lanbilans La Digue i vin pli move ki en taksi, sa ki annan zot fanm, zot piti, zot fanmir, zot al serse, or zot anmennen, e ni en paramedik napa dan sa lanbilans. Si ou pe esper lanbilans pour vin sers en malad, ou a ganny letan mor avan ki ou arive." Ki ou pe panse lo la? Sa bann keksoz tipik ki nou war isi. Eski ou pou dir vre sa, i annan labi parmi bann travayer? I annan labi. Kantite labi, sa degre parey i pe dir, sa mon pa tro asire. Me selman, mon konnen, La Digue, pour depi lannen pase, nou'n konmans mete paramedik. Me vi ki zot napa enn pour zot menm, parler i annan, ki ou pou war i annan sa gap. OK. E sa vedir pa toulezour ki la? Pa, normalman, maksimonm posib ki nou kapab fer annan enn toulezour, nou fer annan enn toulezour. Me selman, li osi, vi ki i pe travay li tousel, 24 lo 24, 7 lo 7, so i pa pou kapab fer tou call lanbilans li menm. I annan ki letan, dapre lenformasyon ki nou resevwar, la nou pas avek zot. So, koumsa ou pa pou war li toulezour. Parler, mon krwar zot in, bann dimoun La Digue ki bezwen okouran ki pandan, depi lannen pase, i annan apepre trwa, kat dimoun dan iniform paramedik ki kot zot dan lopital laba. So, mon, sa pti pwen ki sa madanm pe dir, mon tourn ankor en pti kou lo la, sa dimoun i transport zot fanmir, transport zot fanmir dan lanbilans. Sa bann keksoz ki pa toultan ki nou pou war. Akoz nou pa pou war, se ki semen ki zot servi pour zot pase. Akoz La Digue i pa zis sa semen obor klinik. E definitivman, si bann dimoun, bann ners ansarz La Digue, ouswa bann dimoun responsab laba pa pe war li letan i pe transport bann dimoun, definitivman nou pa pou kapab dir wi, i pa fer, ouswa non, i pe fer. Me osi, isi Mahé, bann travayer. Zot osi, zot fer en pe keksoz koumsa, non? Isi Mahé, nou pa tro war sa bann problenm. Selman i annan konplent ki vini sorti kot piblik, zot resevwar sa bann konplent? Wi, bann konplent ki nou ganny plis, lanbilans in park obor semen, lanbilans in park obor laboutik, bann keksoz koumsa. But pa tro ki zot pe transport bann dimoun konmsi taksi. Me i ok sa zafer lanbilans in park obor semen, park obor laboutik, i ok sa, i dan, i pa, dan lizye dimoun, i pa normal. Me selman, enn bann keksoz ki ou bezwen realize, se imen ki pe travay dan bann lanbilans. Wi, par ler zot park, ki nou dekouraz zot pour fer li. Park obor laboutik, wi, zot pe al rod en limonad, pe al rod en delo, pour zot kontinyen zot larout. Me selman bann keksoz ki nou dekouraz bann drayver pour fer sa. Akoz, dan lizye dimoun, i pa look nice. Zot ganny bokou konplent piblik, Msye Pierre? Wi. Konplent piblik toulezour. Ki kalite bann ki zot tir plis latansyon lo la? Plis ki bann ki nou tir latansyon lo la, bann ki konplent lanbilans i an retar, lanbilans ti pe vini, i annan plis ki 2 erdtan depi ler zot pe espere, bann keksoz koumsa. I annan letan ki bann dimoun i call lanbilans, en ka malad, bann gro dimoun, tansyon parey ou dir, bann ka ki vreman nou kapab dir dan limedya ki bezwen lanbilans, me selman vre, in pran plis ki 1 erdtan a 2 erdtan pour li ariv kot sa dimoun depi ler in call lanbilans. Ki zot fer ladan sa ka? Lekel ki ganny kestyonnen la? Nou konmans depi dan command center. Nou rode depi ki ler call in antre, ki lenformasyon sa dimoun in donnen, ki pozisyon nou de lanbilans, ouswa ki lanbilans ki ti sipoze pli pre pour assess sa dimoun, ki zot ti pe fer pandan sa letan. E si nou war ki, wi, i annan en labi, ouswa zot pa pe deservi parey sipoze, then sa drayver, paramedic, de dimoun prensipal ki ganny kestyonnen akoz sa in arive. Ki mezir ki zot pran si vreman i annan labi? Letan i annan problenm, toultan nou refer tou bann ka avek HR. Lanbilans i tonm, me mon kapab eksplik ou sa bout la. Drayver lanbilans i tonm anba transport supervisor. Tandis ki paramedic i tonm anba servis dirzans, ki tonm anba mwan, responsabilite. Donk, si enn ant sa de, sa dimoun responsab, nou anvoy son ka devan. Savedir ou pe al ver, otoriz paramedic. Savedir sa drayver pa pe vin kot ou li. Non. Selman ti dan en sel lanbilans. Wi, ti dan en sel lanbilans, me si drayver ki'n met retar pour sa paramedic pa arive, so, supervisor transpor i pran ka avek li. Preske tou sa bann ki nou pe deal avek tou dernyerman, nou pe donn zot bann let reprimand pour montre ki nou pa pe tolere. Pa pe tolere. E lavi dimoun ki an ze. En pti teks ki'n antre, Dokter. Bonzour Carol. Dir Dokter pa asiz dan biro akoz i annan drayver lanbilans ki ler ou pe rod emergency, ou call, ou dir zot lanbilans i, ou call, zot dir lanbilans i busy, selman ou pase, ou war zot dan baka, ouswa ou war zot pe fer keksoz personnel ladan. Dir Dokter fodre i bouze, pa asiz dan biro, dir lanbilans, pour dir lanbilans i efikas akoz i pa efikas ditou. Ou okouran sa zafer la, Dokter? Wi, mon ganny konpran ki sa dimoun pe esey met devan. Pa neseserman ki mon asiz dan biro. E lot pwen ladan, se ki nou annan sistenm GPS konmela lo tou lanbilans. Dan lanbilans. Lo tou lanbilans, i annan GPS. E nou konn zot pozisyon. Letan nou call. Well, sa bann bout keksoz koumsa nou pa kapab, mon pa kapab dir ou, akoz mon pa ankor kapab war enn. OK. Mwan, parey sa dimoun i dir mwan, sa drayver dan baka, le zour ki ou war sa dimoun dan baka, i anvoy en mesaz, ouswa i call, nou vini, akoz bann keksoz koumsa nou pe rode. Nou tyonbo sa dimoun on spot, ki koumsa i pa kapab dir nou, non, i pa ti pe fer. Bon, i senp. Ki pwen mon ti pe koz lo la? OK, mon al lo en lot pwen pti kou. Mon'n pas enn de fwa dan car park kot National House, i annan de trwa lanbilans la ki'n fini ganny andomaze, si mon kapab dir, isi la, dan car park kot National House, mon krwar ou konnen ki mon pe dir. Wi, wi, wi. Eski i vedir nou pa kapab repare sa bann lanbilans? Ki zot sitiasyon, sa bann lanbilans? Sa bann lanbilans, i sanmenm sa bann ki ti anba kot lopital ki dimoun ti dir en ta lanbilans kot lopital zis in park. Zot in tire laba? Nou'n tire, akoz i nepli kapab servi sa bann lanbilans. Nou ti pe ganny problenm ek pyes, laport ki pe tonbe, son base li menm, ki par ler stretcher i pri ladan, ki pa pe kapab tire. Nou ti annan problenm avek sa bann. Sa bann lanbilans in tire, mon krwar, si mon ganny mon lenformasyon byen, se pe pran, pe vann pour letan nou ganny, pour nou kapab ganny lespas osi tou. Pour letan bann nouvo group i vini. Me selman sa bann dan park National House la? Sa i nepli. Pa pe kapab servi ditou, ni repare, nanryen? Well, si i annan mekanisyen ki kapab repare, akoz pour nou Minister, definitivman, si nou pou pran sa pour nou repare ankor, nou pou depans bokou plis ki dan plas aste ankor de lanbilans. Lanbilans i enn parmi bann keksoz pli enportan, si mon kapab dir, an term first response pour en dimoun dan bezwen. Eski Minister Lasante pe angaze pour rod plis lanbilans sa lannen, ouswa zot pe esper en don? Minister Lasante in deza dan prosedir pour akwar ankor en dizenn lanbilans. Me lot keksoz se ki, dapre striktir, use of lanbilans ki nou pe gannyen la, i annan parey pour tir bann pasyan kot lopital ouswa kot klinik, pour anmenn zot se zot. Apre, bann ki pe vin apwentman, sa i de main keksoz ki i pe azout travay lo sa bann lanbilans ki nou deza nou pe servi. So, ki Minister pe anvizaze fer, se convert de minivan ki nou annan ki ankor bon, ki nou kapab met stretcher ladan, pour kapab fer sa back home, parey nou apel li. Menm pour bann pasyan ki bezwen, ki asize, ki bezwen sa, i annan jeep ki nou pe propoze pour nou kapab fer sa osi tou. Me letan nou tir sa bann menm servis ki lanbilans i fer? Keksoz la, se ki letan ou pe back home en pasyan, i pa neseser bezwen en paramedic avek li, plis ki i a bezwen en driver avek porter. So, letan ou pe redwir dan plas dan en lanbilans ki ou pe servi de porter avek en driver avek en paramedic, ki kapab servi li dan pwen irzans, then nou pe retir sa pwa lo sa lanbilans kot dan plas fer li al fer en kours an plis, nou a ganny sa kours pour en keksoz irzans. Sa lanbilans la touzour. Wi. Nou, en text ki ti'n antre La Digue pli boner, e en dimoun La Digue ankor la, in call dokter, i pe ensiste, sa dimoun La Digue, savedir i vizyonnman sa bann dimoun, i war sa bann keksoz fizikman i pe arive, in dir ki lanbilans La Digue, sa bann dimoun, sa bann, mon pa konnen si driver, si son paramedic, i servi sa transpor pour personnel, tou bann zafer personnel, driver sirtou. Akoz normalman, apre bann ners an menm tan. Lanbilans i plis pour driver. Akoz zot ki drive, wi, paramedic ki la, i asiste bann malad dan lanbilans. Si zot pe dir sa, e si zot pe ensiste, definitivman, mon asire ki sa... So, pa pe kapab monitor sa enn La Digue zot? I annan de fason ki nou kapab monitor en pe keksoz. Me selman, i annan, parey la nou pe ganny lenformasyon, then definitivman, supervisor i bezwen monte, al gete, al verifye, pour kapab asire, e si i annan okenn aksyon ki bezwen ganny pran, zot pran. Annan en lot pti text, dokter i dir, bonzour Carol, ou'n dir sa msye ki pe koze i en dokter, en dokter pa sipoze ansarz lanbilans, sa en dimoun ki dir, en dokter i bezwen pe sonny maladi lo Mahé, osi lanbilans pe zis anmenn bann dimoun ki al fer bann biznes prive. OK. Kekfwa letan ou'n entrodwir ki mon post dan minister, sa dimoun pa'n tro byen ganny konpran. Mon post se ansarz servis aksidan e dirzans. Servis aksidan e dirzans. E enn bann keksoz ki tonm anba sa, se servis lanbilans. Pa ki mon pe ansarz lanbilans tousel, non. So, casualty, accident, emergency, tousala i tonm lo mwan, letan i annan bann medevac, sa, tousala i tonm pour nou menm. Lot bout ankor, dan ka dezas, i tonm anba servis emergency osi tou. E lot morso osi tou ki tonm anba nou, se hyperbaric. Sistenm dekonpresyon dan kanmar loksizenn. So, tousala i anba en sel parasol, accident and emergency. Kekfwa kan nou pe dir dokter, kekfwa i pe mazin sa pti bout la. Non, kekfwa akoz i krwar letan ou pe dir mwan en dokter i pe ansarz servis lanbilans, i krwar mon pe ansarz zis servis lanbilans tousel, non. Tou keksoz. Tou keksoz. I annan bonpe ki sa. E mon landrwa kot mon baze, se dan casualty lopital Sesel. E kan i annan keksoz an plis ki, ouswa i annan lezot travay, mon pa zis asize dan biro. Mon sorti deor, mon travay, mon war pasyan. Toulezour mon pe war pasyan. I annan enn de konplent ki nou'n gannyen toulezour, sirtou dan 4 er. Letan zot dir 4 er, sak fwa 4 er i sonnen, ou konnen ler 4 er i sonnen, tou dimoun pe sorti travay, i annan sa trafik. E i annan lanbilans ki dan trafik normal. E degre trafik in tenir 5 a 6 minit pa bouze, zis ou tann sa sirenn, wi, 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 en sel kou, sa lanbilans pe demann semen pour li sorti. Eski sa vedir dan sa lanbilans ti napa, oubyen ti annan vreman en ka malad, ouswa zis in anvi sorti dan sa trafik? Eski sa en pti gin sa? Mwan, sak fwa mon tann en lanbilans pe fer wiwan, sirtou dan bann peak hours, premye keksoz ki mon fer, mon lev telefonn, mon call 151. Mon verifye. Akoz mon verifye? Mon konnen ti annan en drayver ki ti pe fer sa. E aksyon in ganny pran avek sa drayver. So, la, si an ka i annan, sak fwa mwan mon tande, mwan mon verifye. Mon fer sir ki i pa pe zwe avek en sistenm ki nou vreman bezwen. Pour le moman, napa sa. Pour le moman, mon pa pe tann li parey avan. Depi ler nou'n pran aksyon avek sa drayver, i nepli parey avan. Sa vedir letan nou tann sa sirenn, i annan en ka dirzans. I annan en ka dirzans konmela. So, sa en keksoz ki mon veye. Se akoz mon ti pe remarke, mwan osi, ki tou le 4 er, ouswa tou le 7 er, 7 er en kar, pli tar, i annan en sirenn. Sa ti preske apepre pour en mwan, de mwan pour mwan. Vre, i vre. Nou'n verifye, nou'n pran aksyon avek sa dimoun. En sel dimoun ki ti pe fer sa toulezour 4 er? Wi. Oubyen de trwa drayver? En sel dimoun ki ti pe fer. En sel dimoun. Letan ou dir aksyon in ganny pran avek li, in ganny verbalman dir, oubyen in en let ki zot in... Non, normalman, vi ki ou pe zwe avek en sistenm ki an plas pour dirzans parey sa, definitivman, in ganny en let kosyon an ekri. Apard servis dirzans, ki bann lezot servis ki zot ofer? Apard servis dirzans, i annan pasyan ki pe al apwentman, parey mon'n dir taler, pasyan ki pe al apwentman dan klinik ouswa kot lopital Victoria. I annan pasyan ki pe al, koman i apel sa enn, pansman. Sa i en keksoz. Pansman i sorti dan lakour, kot li pour vin panse. Pour vin kot lopital ouswa kot klinik. Me sa i en keksoz ki nou'n sey reorganize. Sa vedir sa ka panse i ase, i dirzans konmsi? I pa dirzans li. Ou'n demann mwan apard servis dirzans. So, bann keksoz ki lanbilans pe fer. OK. So, sa bann keksoz ki nou pe seye pour dekouraz dimoun fer, pour servi lanbilans pour lezot keksoz apard ki zis servis dirzans. Me selman, vi ki bann keksoz, bann pasyan stretcher, napa lot fason pour deplas zot. So, sa i vin en problenm. Nou pou bezwen servi lanbilans. E sanmenm sa ki nou pe anvizaze pran en van avek en stretcher pour kapab transport sa pasyan pour al son apwentman. I annan servis ki nou kapab anmenn kot lakour, i annan servis ki nou pa kapab anmenn kot lakour. So, bann ki nou pa kapab anmenn kot lakour, so nou bezwen fer fason pour nou kapab fer sa pasyan kapab ariv kot servis i ete. Lot keksoz osi tou ki nou fer, nou fer transfer ant lopital ek lopital, ouswa klinik avek lopital. Si pasyan, bann pasyan ki in ariv kot lopital, kot en klinik, i bezwen fer X-ray, ouswa i pou bezwen al fer ultrasound pour li al war spesyalis, sa bann keksoz ki nou fer osi tou. So, tousala se lanbilans ki pe fer. Parmi sa sis lanbilans, zot kapab desantraliz en pe bann keksoz koumsa? Well, i pa tro desantraliz en pe bann keksoz, me malerezman, i vin en bon pe travay pour lanbilans. Me i pa vin en presyon lo zot menm, zot sis lanbilans, letan ou pe gete dizon dan en zour, ou annan de trwa, from klinik to klinik, klinik to lopital, apre bann ki pe bezwen sorti dan lakour, i pa vin en presyon lo zot avek sa sis lanbilans? Wi, i vin en presyon. I vin en presyon kantite. Me ki mannyer zot pe fer pour rezoud sa? Parey mon'n fek eksplik ou pli boner, se ki nou pe fer en fason pour kapab retir sa bann keksoz ki pa irzan lo lanbilans. E letan nou pou kapab retire, zot pou war ki pou annan en diferans dan servis prezan. Akoz letan ou annan en pasyan dan lanbilans, ou pa pou kapab met sa pasyan ater pour taye pour al ranmas en lot. Ou pou bezwen depoz sa pasyan swa dan en klinik, swa dan en lopital, avan ler ou kapab pran sa lanbilans pour servi. So, letan ou pa pe ganny sa bann pasyan ki pa neseser dan lanbilans, then i vin en lavantaz pour nou. I annan en call ki'n antre, annefe ti enn mon kestyon ki mon ti'n table pour demann ou, mon a fer sel demande vi ki sa dimoun in call, bann letan dirzans, nou pe koz minwi an montan aswar la, en. Dan letan ki vreman dimoun in bezwen lanbilans dan sa minwi, pe in call, vreman in ganny son lasistans, vreman i byen malad, in ganny son lasistans, lanbilans in vini, in kolekte li, in anmenn li casualty, ouswa kot lopital pli pre, in ganny son swen, tou zafer, in la, kekfwa i annan anba lobzervasyon 2 a 3 erdtan, e prezan problenm se ki ler pour li tourn se li, lanbilans pa pe tourn se li avek. Normalman, bann staff dan command center, letan zot pe anvoy lanbilans, pe dispatch lanbilans aswar, sirtou, zot fer konnen sa bann dimoun. Konmkwa, wi, ou pe ganny lafyev, ou napa latizann se ou, ou pa pe kapab fer ou premye swen dan lakour pour esper lannmen, then nou pou anmenn ou lopital. Me selman nou pa pe kapab retourn ek ou. Akoz? Akoz normalman, servis lanbilans i pou tir ou, pour vin dan nou, pour fer ou ganny swen. Ki bann ka ki nou pran nou retourn avek, i trwa kar ditan stretcher case. Ki, wi, napa fason pour transport en pasyan stretcher case, apard dan en lanbilans. E i annan de ka osi tou, kot i annan bann pti marmay osi tou, ki, i tou depan, si servis pa busy, then zot kapab fer back home. Back home i pa en priyorite dan servis lanbilans li. I plito pour tir sa pasyan se li, pour fer li vin ganny swen. Me ki arive, letan ou'n tir sa pasyan se li, in vin lo casualty, in ganny son swen, in la, e in tourn se li, kekfwa 1 erdtan apre, sa menm pasyan, nou pe koz sa menm pasyan, i reganny en lot konplikasyon lasante, e i re-call ankor lanbilans, e la i dir, a, ou fek vin la, ki se pa kwa, ki zot pran, ki pa arive la? Non, normalman, letan zot pe reganny en lot konplikasyon, ouswa en lot problenm lasante, apre ki zot in retourn se zot, pour lanbilans re-al se zot, letan zot pe donn byen zot lenformasyon, i pa vin en problenm pour sa dimoun dan command center re-anvoy lanbilans. Akoz letan ou pa donn byen lenformasyon, ou pe konmans dispit ek sa dimoun, ou pe konmans dir li bann parol ki pa neseser, definitivman, i pou bezwen fini ekout tou sa bann zafer avan, avan ler i kapab pran ou lenformasyon neseser pour li kapab gete si vre ou bezwen lanbilans, ouswa non, ou en priyorite, ouswa non. I annan de ka kot in arive kot de trwa call pe antre an menm tan, ki ou bezwen pran en telefonn, dir sa dimoun hold on, akoz li, son priyorite se dir ou bann move parol. E i annan lezot dimoun ki pe call. So, demann servis. Ki pe demann servis. So, ou fer li espere, vi ki li pour li war zoure i pli fasil, then ou bezwen pran enn ki ou pe kapab ganny konpran kwa ki son problenm. Bann dimoun La Digue pe demande si zot pou ganny en nouvo lanbilans. Mon pa promet nanryen. Akoz i annan bokou malad. Wi, mon konnen sa, enn bann lezot keksoz ki nou pe mazinen, but selman bann dimoun La Digue i bezwen realize osi tou. Pour anvoy en nouvo lanbilans pour zot, i pa en gro problenm, me selman nou bezwen, nou pe esey rezoud, premyerman, zot ti annan zis en drayver. Nou pe rod fason pour zot kapab ganny porter. Akoz nou napa porter, napa porter dan lanbilans La Digue. E nou pe fer, sey maintain en paramedic toulezour kot zot laba. Pour le moman, zot napa enn spesyal, ki reste La Digue, ki reste La Digue, ki en Digwa, ki sa. Pour le moman, nou napa sa. Selman nou pe esey maintain. I fer plis ki 1 an depi ler nou pe fer li. Ziska prezan, i pe mars ase byen. Mon pa dir parfe, me selman i pe mars ase byen. Vi ki bann paramedic osi tou i annan bann training ki zot bezwen attend. Sa, sanmenm sa ki zot war, i kapab vin en semenn enn, apre i sanz en pti kou, apre sa dimoun i retournen apre 1 mwan, 2 mwan, ouswa nou pe esey fer en fason pour zot kapab ganny lasistans maksimonm posib. Me selman, pour nou kapab ganny en lot lanbilans pour zot, se ki nou bezwen reorganize, fer sir ki zot ganny en lot drayver ankor. Akoz si ou annan de lanbilans, ou bezwen de drayver minimum. Akoz sinon, ou annan de lanbilans, enn pour asize, lot pour fonksyonnen. So, bann keksoz ki zot bezwen realize osi tou. Nou pe koz lanbilans la, nou konn La Digue, en pti sa. Be annou al en kou lo klinik La Rivière Anglaise. Mon pou dir klinik oubyen lopital? Klinik. Klinik La Rivière Anglaise. I napa lanbilans standby kot li? Non, pour le moman i napa. Akoz i en gro klinik e i deservi en bon pe dimoun. I deservi en bon pe dimoun e son pozisyon i lo bout nor Victoria. E nou annan lot landrwa kot nou annan de lanbilans, se lopital Victoria, ki pa lwen avek English River. Wi, en letan ti annan enn ki ti standby ladan, laba. Senpleman se ki akoz servis casualty ti pe anba renovasyon. E apre sa, nou'n war i pa neseser annan enn spesifik laba. Me selman, si nou ganny sans ganny plis drayver, plis lanbilans, definitivman, nou pou desantraliz en pe plis sa bann lanbilans. Parey nou ti annan en letan, letan sa bann koupe dimoun war kot National House, letan zot ti ankor fonksyonnel, nou ti annan enn ki stasyonnen Anse aux Pins, enn ki ti pe stasyonnen Beau Vallon, e lot ki ti pe stasyonnen English River. Savedir, an plis ki sa kat ki annan lo Mahé, ti annan ankor trwa adisyonnel ki nou ti pe, me apre sa, avek problenm ki nou'n gannyen avek bann lanbilans, menm en pe drayver ki'n aret travay, so nou pa pe kapab kontinyen donn sa gran servis parey nou ti'n kapab donnen pour en pe letan. Me dir mwan en kestyon, Dokter Pierre, sa bann lanbilans, sorry, mon nou koz sa bann ki'n fini ganny andomaze, kekfwa pa pe kapab ganny repare zanmen. Eski i vedir en problenm mekanik menm dan lanbilans oubyen drayver ki en pe, ki mannyer ou kapab eksplik sa? Mon pa pou kapab donn ou en pe detay lo la, akoz i vreman an deor mwan. Deor kontrol. An deor mwan. Mon pa kapab dir ou egzakteman. Selman mon konnen bann lanbilans nou pa kapab servi. Sel keksoz ki mon konnen. I annan en mekanisyen ki'n dir pa pou kapab servi ankor lot lanbilans? Wi, sa bann lanbilans ti pe ganny repare, avek letan nou ti pe servi. Ti annan mekanisyen ankor definitivman. Letan ti annan problenm, ti annan mekanisyen ki ti pe gete. Me si zot in dir zot pa pe kapab fer plis keksoz ki sa, nou pa kapab dir non, zot bezwen fer keksoz. I annan en pti text antretan nou ti pe koz sa zafer transport from lakaz, apre from lopital to lakaz, en pti text antre i dir, bonzour Carole, be Seselwa osi balanse, nou pa kapab pey en transpor pour nou al panse, ouswa ler nou sorti klinik, la i en pe tro, i en pe tro la, epi nou a dir servis pa bon. Come on. Pour sanmenm sa pwen ki la, i annan pasyan ki zot marse, zot kapab pran bis, me selman zot call lanbilans pour vin sers zot, sers zot, pour vin panse kot klinik. Zot, letan zot fini kot klinik, zot al laboutik, fer zot shopping, apre call lanbilans ankor pour anmenn zot sers zot. Ki i montre en labi. Ki bann defayans ki zot pe rankontre la aktyelman, an term servis lanbilans li menm? Sirtou letan i annan en aksidan. En pe bann problenm ki nou pe gannyen senpleman se kantite paramedic ki nou annan pour le moman, i pa ase. Nou ti a voudre ki dan sak lanbilans ki deplase, i annan en paramedic ladan. Me pa toultan ki nou annan. Sa i en problenm. En paramedic i al lo en scene, e letan ou ganny en dezyenm call pour en lot aksidan, napa paramedic. So, i zis port avek drayver. Savedir dan sis lanbilans, pa tou ki annan paramedic? Pa toultan ki annan paramedic dan tou. I annan de zour kot i annan sis paramedic pe travay dan lazournen. Me parler i annan kat, parler i annan senk, parler i annan trwa. Letan i annan emergency, emergency ki nou dir vreman emergency, parey apre minwi, nou annan paramedic? Apre minwi, si i annan emergency, si lanbilans pe kit Victoria, normalman nou ganny alerte byen boner, avan 4 er, nou konnen si pou annan paramedic aswar, si napa. E nou fer lorganizasyon ki i annan en nurse kan i neseser, ouswa i annan en scene ki bezwen, nou bezwen dimoun attend, i annan en nurse ki la, e mon dir zot byen boner pour zot kapab konnen sa nurse, ki si an ka command center i call ou, i dir ou koumsa non, i annan en pasyan pour nou, pour al serse, ki ou pe kapab deplase pour al serse. Sa nurse? Wi. Sa nurse in ganny train li osi? Pour donn sa premye swen? Pour donn premye swen, preske tou bann travayer emergency i konnen. So, nou plito servi en nurse ki nou konnen i pou kapab, si bezwen lavenn, si pou bezwen pran bann siny vital, tou trwa bann keksoz i kapab fer. So, i menm parey, preski parey en paramedic, me selman ners i fer en pti pe plis ki en paramedic, letan ou get li. Eski ou okouran i annan bann travayer medikal, lanbilans, ki zot in, mon pa konnen si zot in apros ou, ki demann en pe plis incentive lo zot saler? Wi, aparaman nou ti annan en meeting avek minis o komansman lannen, pour nou kapab war ki bann problenm i annan. E an plis ki sa, ki bann keksoz ki nou kapab fer an plis pour zot. The other thing ladan, se ki scheme of service pour paramedic, command center assistant, avek menm driver, tousala sipoze pe reorganize. E avek sa, i sipoze annan tou sa bann rearanzman ladan. So, zot sipoze annan en pti keksoz pour zot? Wi. Kan zot pou gannyen sa, mon pa kapab dir, akoz mon pankor, wi, akoz tousala pe ganny travay lo la. Actually, dan Minister Lasante, preski tou bann scheme pe reganny aranze la. Dokter, si ou pou fer en konparezon ant nivo defi ki nou'n koz lo la, avek satisfaksyon ki zot gannyen dan servis lanbilans, si ou pou fer en konparezon, ki konparezon ou pou fer? Donn mwan en poursantaz. Lo mon kote, mon pou dir ou 50-50. 50-50, lo nivo satisfaksyon, defi. Ek defi. E defi i annan en kantite, satisfaksyon, sirtou letan ou pe war pasyan ki pe arive, sirtou, akoz kwa ki mon pou fer, mon pou dir satisfaksyon i o, se ki 95% nou bann pasyan dirzans i ganny swen neseser kan i neseser. So, that's, akoz sa nou aim. Servis lanbilans, se pour kapab fer sir ki tou bann pasyan dirzans i ganny servis avek swen the soonest. Me selman, wi, i annan sa bann lezot kot i annan labi lo servis lanbilans, i annan en bon pe keksoz an deor ki nou bezwen fer ki pa lanbilans ki sipoze pe fer, so, sa i vin lo problenm. Ki zot pe anvizaze fer pour lavenir? Ki zot plan? Pour lavenir, parey mon'n eksplik ou pli boner, so, nou pe sey avek en striktir, met lezot transpor ki kapab tir en pe presyon lo bann lanbilans. Ogmant fleet, sa en lot keksoz ki nou pe regard ladan. E hopefully, an ogmantan le fleet lanbilans ki nou annan, se ganny osi tou plis travayer kalifye, sirtou paramedic, ki la nou annan en group ki pe konmans train sa lannen. Kanmenm nou pa pou ganny zot avan 2 an. Avan 2 an, 3 an. Avan 2 an, 3 an. Me still, i annan bann, nou pe gete posibilite refer ankor en lot cohort, koman nou apel sa, en in-service training, parey nou'n deza fer en fwa, pour kapab annan en group dan limedya. Me selman pour le moman, nou pankor kapab finaliz nanryen. Be ki zot pe anvizaze fer kont lanbilans li menm, ou'n koz paramedic, ou dir avan 2 an, 3 an, pa avan 2 an, 3 an ki nou pou gannyen, be lanbilans li menm, la nou Zilyet, la nou Zilyet, ziska Desanm, mon krwar, si mon lenformasyon i korek, ki nou sipoze pe ganny de trwa lanbilans anytime avan sa lannen fini. Avan sa lannen fini. Wi. Akoz sa bann ki la deza, sa sis pe travay zot tousel, e nou napa spares. So, nou ti'n konmans travay la depi lannen konmanse, me selman avek bann pti problenm kominikasyon ant provider avek nou menm isi. So, se pour sa ki nou pe ganny en pe retar, me selman nou sipoze pe ganny nouvo. Sa i lo kote lanbilans. Me selman letan nouvo lanbilans i vini, parey mon'n dir ou, ou pa kapab zis mazin transpor, ou bezwen mazin sa human resource ki vin avek. Se ki ou bezwen fer sir ou annan ase driver, ou bezwen fer sir ou annan ase porter, e an plis paramedic. Tou sa bann dimoun ki ladan. Wi, tou sa bann dimoun ki ladan. Akoz lanbilans li tousel, nou pou kapab defile, nou annan 10 lanbilans ki'n vini nouvo demen, me selman letan ou pou gete tou le 10 pe asize. Napa mendev. Tou le 10 pe asize kot lopital. Zot pou dir, lanbilans i annan, selman personn pa pe bouz lanbilans, definitivman. La i vin en lot konplent la. Ki koumsa ki ete. So, nou pa pe kapab, nou pou rezoud problenm, me selman nou pou rezoud problenm pti a pti, e dan en fason kot tou keksoz, dan en fason kot keksoz pou ganny rezoud, me selman i pou pran letan. Akoz travay avek servis dirzans e travay avek imen e travay dan lanbilans, i pa en keksoz sitan fasil. Sirtou letan i annan en aksidan ki bezwen lanbilans. Wi. En kestyon enportan ki'n leve, ki ou konnen nou, konmela nouvo teknolozi i avanse e tou keksoz pe al enhance. Eski zot, i dan zot manda, ouswa eski zot in asize pour koz en pe lo la, pour zot kapab met en helipad lo lopital? Helipad. Pa'n zanmen diskit lo la? Nou'n diskite lo la. Bann premye problenm ki nou ti konmans gannyen kan nou ti pe mazin helipad, se ki letan nou pa ti pe kapab servi laplenn Mont Fleuri pour fer laterisaz dirzans ek bann pasyan sorti Praslin, La Digue or lezot zil. So nou ti'n deza annan sa dan plan. Me selman avek sa nouvo striktir ki lopital pe al build up, nou sipoze pe mazin pour fer sir nou annan en helipad ki vin pli pre avek nou. Akoz i pa fasil parler, en pasyan sorti La Digue, en dirzans sorti La Digue, pe desann Mahé, dan pozan ler Pointe Larue, e 4 er in sonnen. 4 er in sonnen. Dan trafik 4 er. Zis mazinen konmsi. Ki vreman parler, ou'n degaz ou, ou'n assess sa pasyan laba lot kote, but letan ou ariv isi, ou ganny en retar, ki ou pe ganny plis retar ki letan ki ou'n ale, sorti isi pour assess pasyan pour retournen. E kondisyon lasante sa pasyan. Sa pasyan pa byen. I kapab deteryore plis. Deteryore nenport ki moman. So, sa bann keksoz ki nou'n mazin lo la. E hopefully, dan sa striktir nouvo, letan in ariv ler pour minister devwale, nou a war en pe bann keksoz. Mon ti pe demann ou sa striktir, savedir ou pa kapab devwale ou? Non, i pa mon manda pour sa bout. Dokter, avan ler nou terminen, en dernyen kestyon, avan mon demann ou sa, mon ti a kontan ou dir, vi ki ou zofisye ansarz servis dirzans avek aksidan, an globalman la, ziska la, eski ou satisfe avek sa travay, sa bann travay ki sa bann zofisye pe ofer kliyan an retournan ek konplent piblik? Eski ou satisfe? Eski ou war i annan sans pour amelyore? As long ki annan konplent, mon pa kapab satisfe. Akoz si mon satisfe letan i annan konplent, definitivman, savedir mon pa pe ekout partou. Definitivman, i annan en ta room for improvement. Nou pe travay lo la dousman, dousman. Bann keksoz ki nou pe al konmans fer tre byento, se training pour porter, driver. Deza, i annan paramedic ki sa. Avek kekfwa letan zot a ganny sa bann training, letan zot a rekonmans ganny eksplike ankor egzakteman ki zot bi, ki zot louvraz, then keksoz kekfwa i a vin en pe pli bon pour nou tou. En dernyen pti teks ki'n antre, dokter, i dir, bonzour Carol, vre napa paramedik akoz letan mon ti ganny mon zanfan, ti vin de porter ek en driver, granmersi manmi ti la, baba ti pou ne dan lanbilans porter, baba ti ne dan lanbilans, porter ti per pour gete. Wi. Nou tou in ganny enn de ka. Sa i en ka ki reel. Wi. Bann keksoz parey mon'n dir ou, vre, pa toultan ki nou annan paramedik in deza arive. Ou nou'n fini dispatch lanbilans pour en dimoun ki pe ganny difikilte respire. I annan en paramedic, de lanbilans. E dezyenm lanbilans, letan i antre, i en legzanp tipik. Parler i antre sa, parler i antre en dimoun ki'n ganny koupe, parler i antre en dimoun ki'n tonbe from en oter. Bann keksoz ki kapab arive. Be ki arive letan napa paramedik dan lanbilans? The thing se ki nou bezwen deservi sa pasyan, non. I annan porter, e keksoz ki toultan nou advise zot, sanmenm sa ki nou pe donn zot ankor training. Minimum posib, first aid ki zot sipoze pe fer, zot fer, e pli vit posib ki zot kapab ariv kot en servis lasante, zot anmenn sa pasyan. Akoz selman se parey sa, paramedic i en keksoz resan. Me selman avan sa, nou ti napa ditou. Ti napa. Nou pe devlope, me selman dousman, dousman, keksoz pou sanze. I pa pou sanz tou en sel kou. Avek letan. Avek letan. Dokter, avan nou terminen, ou annan okenn mesaz ki ou le pase avek pour bann manm piblik, nou bann lodyans ki pe regard nou la, bomaten, ki pe regard nou, eski ou annan okenn mesaz pour pas avek zot an term lanbilans, sirtou bann ki kontan call lanbilans pour en servis? Parey mon'n met en pti pe devan, se ki servis lanbilans li menm, kantite lanbilans ki annan pour deservi popilasyon Sesel, i pti gin, annou esey maksimonm posib servi li pour dirzans. Maksimonm posib pour dirzans. Kekfwa ou kapab konmsi zis be spesifik letan ou dir dirzans, pour konpran pli byen. OK, nou pe koz pasyan ki'n tonbe, tonm en oter, aksidan, pasyan ki'n ganny en latak leker, pasyan ki annan problenm respiratwar grav, en asma. Bann madanm ansent. Bann madanm ansent, normalman. Bann madanm ansent ganny eksplike depi komansman ki zot al ANC ziska lafen. Zot pa sipoze pe espere letan baba pros pour sorti pour zot call lanbilans pour zot desann. Zot sipoze ariv lopital avan tousala i konmanse. So, zot osi, zot sipoze konn zot morso. I annan de ka, wi, ou pa kapab prevenir de trwa keksoz, me selman i annan en pe. Wi, i annan de ka ki parey pa ankor zot ler. Wi. Sa ki nou dir prematir, keksoz i arive. Yes, bann keksoz koumsa, sa bann ki la nou ganny konpran, but trwa kar selman i ganny eksplike. Pa esper letan ariv 42 semenn, ki la, prezan ou remarke ou pa pe kapab marse, ki ou pe telefonn lanbilans, akoz ou konnen i pe sorti. OK? Bann lezot keksoz osi tou pour dirzans, mon nonm asma, sirtou bann asma grav, bann problenm letoufman, bann sennyman spontaneous, nou apel sa, ki nou pa pe kapab kontrole, ki sa, wi, Nenport ki sennyman. Well, pa tro nenport ki sennyman. En koupe lo en lebra, kot nou kapab peze, anmare, nou kapab pran en transpor pour nou desann. Nou pa esper lanbilans pour vin tir nou dan lakaz, kan nou ankor kapab still marse. Maksimonm posib ki zot kapab evite servi pour bann keksoz miner, i pli bon pour nou osi tou. E pa zis pour nou, i pour fanmir sanmenm sa dimoun ki pe call pour al panse, ouswa pour en lot dimoun ki pe call, vreman dan bezwen. Yeah. Koumsa. Dokter, mersi bokou. Mersi pour fer letan pour vini la bomaten. Mon byen kontan nou'n kapab koz en pe, nou'n eklersi en pe keksoz lo sa bann servis lanbilans, ki kalite servis lanbilans i ofer, e akoz ki nou bezwen pe call en lanbilans. Mersi, e nou swet ou en bon lazournen.